Au suivant, notre deuxième nominé pour le prix de poésie Trillium. Michelle Marteau, Matot, poète, dramaturge, romancière, nouvelliste, elle a vécu au Québec, en France, en Colombie-Britannique, en Nouvelle-Écosse et depuis 1985 à Ottawa. Le Fol aujourd'hui est son second recueil de poésie. Son premier Passerelle a remporté ce même prix en 2010. Elle a aussi gagné un prix Trillium en 2002 pour son livre de fiction Cognac et Porto. Avec cette collection, Michel nous invite à nous extraire d'un présent en folie pour scruter notre reflet brouillé de l'autre côté du miroir. Je cite le juré. Dans une écriture ciselée, émaillée d'images tour à tour sombres et poétiques, Michel Matot nous entraîne dans un éphémère ombrageux. S'il vous plaît, Michel Matot. Bonsoir. C'est toujours un peu euh, énervant, mais bien plaisant. Cavale. Sur la scène du monde, les cavaliers de l'Apocalypse chevauchent leur calendrier lunaire. J'entends leur galop ravageur. Leur approche répand une odeur de soufre. Ils étaient les géants, dévorent les prairies, noircissent les grèves, obscurcissent le cristal, polluent jusqu'au rire des enfants. Prostitués des avenues mises à sec, des volte faces éphémères, l'innocence s'habille de pacotille. Dans les chapelles de la foi charbonnière, sous les voûtes de l'indifférence, entre les piliers des marchés avides, dans la nef hallucinée de nos promesses, elle distille son credo à des La boue des flancs des nuées des montagnes, l'oasis ne peut plus contrer la mouvance inéluctable du désert, les tornades éventrent la ville, les mers pourrissent, les pôles se liquéfie. Une aurore mensongère amenuise l'horizon hurle son propre requiem. Fresque. Entre deux discours, deux famines, deux conflits, entre deux explosions de mines, deux tueries fratricides, je sais que demeure tapis dans les plis du réel tout pour peindre un autre monde. Je sais la caresse rassurante des cheveux ébouriffés. Je sais le bras qui soutient le pèlerin des chemins accablés, le jaillissement d'un peut-être sur la banalité déroutante du fol aujourd'hui. Je sais le refuge des mots attendus, des phrases trop peu écoutées, des chapitres inachevés. Je sais traduire le triourou du maire le revenu et l'insistance incantatoire du cardinal en feu. Je sais pourquoi la corne des brouillards perfore parfois le tympan du jour, je sais pourquoi le soir s'émiette en rosée, et pourquoi la nuit se féconde de frayeurs inutiles. Je sais deux êtres qui s'abandonnent au lit d'un même fleuve, rompis à l'ardeur des mêmes poursuites, étourdis par le chant des mêmes cascades, repus de la longueur des mêmes escales. Amis, amants, gavés de l'indicible joie de la fusion. Il faudrait inventer ce monde, ce monde du meilleur de nous, reprendre la marche pèlerine, retrouver le Graal dans la cathédrale oubliée de notre humanité, les femmes et les enfants d'abord et tous les gars du monde dans la ronde fraternelle. Il faudrait repeindre le paysage de nos rêves galvaudés pour contre les particules avares de luminance, parmi les avortons d'univers, quelques flocons d'âmes puissent enfin danser sur la musique des sphères. Merci. Merci beaucoup Michel, merveilleux. Le Foll aujourd'hui est publié aux éditions de l'Interligne à Ottawa.